Kaunti ya Nyamira ni golit kolia ankyo ego chiago cha kumurobelio bukulema chibara chiri chisaligete ejichire ase ward yetibo hebunge ya North Mugirango. Kurengana nomo MCA worogongo huru Lameck Sikwea Onyancha nigo bona tebire ebiragitebyo konya nigo birase chiwode chinde cha North Mugirango abwasayenekire ebiragitebyo mbichigo so ase jipara chiaye echo chirase omurobelio uyogendrete hasatebire karabe ketambokero ekenene kia magendro ase ensemeyo mambi saa 2 kamili ngoronji tore chipara cheitibo chimashini chonspino chikale epara tugochago chakera tugoroncheri Bonyunyu market tuchake ne chipara gochaka Bonyunyu market toende mpaka Keburunga toende mpaka Simuini eyende tobwate Keburunga toende Matorora toende mpaka China Kabawa ejichonsi chirase program ne yanyasio kera litukongo iwa bantu bagwake sini nao ntukorunyasio ntoraroseri gupara bono na barabu mambi ngo babekera nde full stop yegisimi cyabo cyo kunyago complain igoro yegipare ekyo so igo nagetengera irinaro edosa nero ngo ya ikirororo echake kuigora kurugetengera iri eturumboke chiefs kambu esoeroche ende mpaka getangwa chipara ne chinyinge ya nyaramba kebabe eyenginda chipara at least chionsi njire ketatfo chipara ne chinyinge chikorosiwa igo mambi ngaete in 1 month from now kero gocha itibona baba dana itibonete mire korosiwa mangane chipara no nigo na temire ondo tararora bono nere tigatu ara maiso aligereri chipara na chinaete priority mono asengencho moso bune para asenkorwa epara ya enginda Catholic yenda mpaka ya murubi yenda mpaka Nyaigwa ne yende nero aba muraba konya gotumeka bune excuse eyero motingiri ya eto director Chasters ya chigosio Kanyaigwa yabera na biki debate abantu karabata bwate gazi bakunya gukora batamaiti no mweshimiwa na bwate program ya yechipara so igo chipare kine chitoete priority ekine kigentekera na bigeta abantu baito barore change nando maene na bene keiri na ngora bare change nando batena mweshimiwa tai onya koros chipara buno mweshimiwa ya rosiri